Amani na cha lou te. Cha to ti jong, ti le cha, cha lang mo ko cha na. Cha lang min lang, pa nang cha cha le. Cha hin ho, hin ho min lang na. Na le kin cha hong min na. Hin ning ka ting. Hichu program kipat nan leu te. Tun ko le tangin ta ma khat ni. Bol loupina ding, thaneina ding, ka kingainau, ka songpiu, ka kisennau, ka pu, ka Pathen. Nang ka nei pah ding un, na phatthei te, na lungset te, ka chang khom thei. Tuni nikho hi, mun dang dang, gam dang dang a, kana Jesu-na um thei inte. Kigalna kidouna um thei inte. Thina manna mithi in tup um inte. Nupa tucha kahina. In lama te ahi, pu te ahi, pu te kahi. Na loupina changin, na lungsetna nang. Tuni hin, pu le pa cholna ding le, nangma khotona noiya hin, ka nei. Tuni, naopuina hin, thupi tah, chan loupi tah hi. Pute ahin, tute ahin, ka bonchauva hiche phat chunga ka ding thei. Na phattheibohna ka don jeh u. Amasapen in, Hallelujah, ka Pathen, nang kan thangvah, nang koma ka kipana teu kan doh. Na min theng loupi ka thangvah kit. Ka Pa theng chungnung ka Pathen, ka Pa, na phattheibohna te hi alungset in, na mipuina te le lhagao puihona te jong hi keiho ding alungset. Ka themmona na lethuh ding te nei le. Lungsetna le, lhagao lungsetna le, damna te neipeh jal un. Hiche hi keiho thahatna thilbol thei jong hilou. Nang loupina banga hitobang chan ka nei thei u ahi jeh in, avel in ka kipana na pen khan. Ka Pa theng chungnung ka Pathen, ka Pa. Nang keiho chunga na loupi in, Pakai, nupa tucha hina dol a nangin leilung kimpi thilto maicham hithei na bangin nangin na la, na angsunga leicham lensah. Pakai, hitobang phat hi keiho semthu le nangin na phattheina jal a hitobang chan neipeh u ahi ti ka hethei u. Hiti ho jal in Hallelujah. Tuhin nupa tucha hina dol le, le kipa khomna jal a, tute vaikon te ho hi, hung vailhung kahi tauvin, hiti ho jal in. Abana hi itobang kasei uva, itobang kakiseipi uva, itobang a kavailhun uva, itobang a chu kakiwelcome diu ham ti abana hung chal khom ding kahi. Hiche jong Pakai nang hung kichoi amin lang, nangma chu loupina hung chang in tin Pakai. O loupi chungnung pen ka Pathen, Pakai, na ngailutna hin, na lungsetna te ho hin Pakai, eicham lensah ahi ti kamu in, amen. Hiche phat kan man ding ho jouse nangma kan. Hijeh a chu ka Pakai Jesu Christa min in. Phat hoi, phat pha, chan uva, cha nupa, kiap sang pen, Naopui. Kihon i custom a hin, tamtah i nei uvin, man sung jong i nei uvin, tin le custom dang dang jong in, Naopui jong hi custom khat ahi. Hichun, tuni Naopui kiti custom hi, upa ni da hi, hoi loi. Tunia kan vaikon nau, vaikon a, program hi Naopui, hiche hi hung bol in. Chonna dungjui in kiti le, tunia hi ka bepa hon. Bepan, tu apat. Ahin. Chenna, agamla tah jeh hin, keiho jong, kahung kilhut le, kahung kilhut. Pet ahile. Mi khat chung hin 10,000 ve. Kalungdong mong mong e, gam chen tan lou, lam jot tan lou. Ahile kagel ta ahile. U le nao, katong lhingset a vaipo ti mong mong pen. Lampi ama hahsa tan jeng ucha ve ka thu. Ai ba kilo hi. Leo ucha kibol tau te. Tu le be, ya, lung nai. Tuang na lungdong mai. Tu le be nei lou khat hi va, te ucha hi. Kita pi ti lou mai ti ku. Gamsung hui un dan le, thil un dan ho hi hin, ninglhim sel nang ho pi thei poi. Ani na hin, tuni ka program u jong hi, sisi dam khat chom cha khat sunga. Gamsung hui nun jong hoi tapon, thu le la, thilsoh ho jong. Tutu kijot matna. Ham ham ha he jong. Inei sun phat u tu kah la chakhat. Hitabang, ha ong kah chakhat tabang in. Holdoh jeng u. Kove thunop lang le. Ahilou a le, lampi nop lang le. Ko che che mai thei, lo che che mai thei, thil sei thei tapon. Hichun tu mama hin. Boldoh u hite, keng langa i sopi pau keng langa boldoh u hite, ti hin, ahung kilulha uve. Pu le lou a hi, api le apu jong hi, ahung beu ve ta kahetsah, ahung lhun khum jeng uve. Nom nom a, kipatna jong aum poi. Hihin, Masapen hin, kipat lam ding kanei uvin, ani na in, het man louva thil kikhom uvin, mi lhingset a, ten, nei na nem uva, tala, lom tah a, chikin pat thei ding, achung cheh uva. Kipa thu kahin sei le. Hilai insunga kona boinu hi Pathen laitana ngam le toh. Ana bol na. Lai Gilgal chate hi tunia, masanga, tunia, damsel a kan pui thei jing. Ka masapen in. Chuti teng le, hiti ho jouse hi, te, tua kon ahin, no, vang la ham ahin, no chunga kipa thu kan sei in, tuna i pui ding ho hi, ale pe a pat in sim hang kati, he sa sa ho le, chi chema, ni present kan bol ding. Khanna, Paul, Bible Sam. Oh, tem sanga, Paul, Bible Sam. Ama hi, pa min lou ahi. Albert, Haokosei. Ama hi, hilai a apu min lou ahi. Abana hi Joseph Gilulal. Joseph Gilulal. Ama hi a le Phailen a pu, min lou ahi. Amaho thum hi Pathen in lai u. Nile boinu a kona Pathen malsomna. Tuni hin api le apu te masanga hijat hi Pathen in lai gilnga eipeuvin, vang eiboh peuvin, Pathen thupi uvin tia kan pui u ahi. Puipa custom jong ahin, chuti teng le keihon jong kalungthim gil tah uva kangaichat u chu api le apu, apu te, damtheina, phattheina, thumpi uvin tin, amaho ding jong damtheina, phattheina hiding ahi ti katahsan u. Hichun tunia hi naopui, pupa, custom a nanei chu naopui hi, kan nei u, kan gon uva, kahung vailhun uva, kahung kiphondoh u ahin. Chuti teng le, chonna dungjuiyin, naopuina hi kinei teng le, ahung vaipon pen tu ten, pute angsunga naopui hetchingna ding, melchihna ding kin, neilou, thil le lo, neocha cha ana bol ngai ji bang uvin, ului khang chun, hiche ho hi anum hih jong, tulai khang hin, hiche ho hi, ana kibol ji in. Hichun tuni jong hin, lai sunga kilapu in, hiche ni hin, atute, tuni ahung kipui jin. Hiche ni hin, hiche kinep nom e ti melchihna dingin, thil neocha cha, tan, pa vetsahna, hiche teng le, ngailutna vetsahna, thil neocha cha kanei nom uvin, cha, na, chun naopui ju hi khatvei, khom soh kei te chu kihon hon chun, tuni, kihon. Chomlam tah kisei le, naopuina kin a dinga, kahung vaikon nau hi. Hei, hei, hei. Amasapen in, hin sei jeng lang chi, TV hi. Khatna. A box, TV hi tong tong go. Nang ya, bol te kel hin lui to. Melchihna thei dinga kan bol u hi ahile. Hilai a noiya TV khu ahin. Hin. Hiche hi enjo khat le. Hiti hin kimo tundoh henlang technically themkhat boina nom khat le. Nomlou ding hi a test kabol u. Test kana bol un a success tai. Phat chan, boina bil in akive thei tan hijeh hin, kana doh masat u ahi. Hiche hi naopuina a, kiti le, hiche hi. Hiche hi, ipu pan, ti sei dam. Amang mo na. Dinga melchihna ding hiche. Kijih hi lai, hijongle. Naopuina, melchihna, bel ahin, asunga khun, nampon thum kakoi uve. Achu khu, avetsahna chom jong aumpoi e. Ngailutna, thildol a sunga kahet uve. Chi, adang chom jong aumpon. Chi, one, two, three. Thum, thum kan pui uve ti vetsahna hi mai e. Na, asunga hung pon thum amin. Hijan hi, naopuina kin dol a kan bol u. Ti chu ahin. Aban hi, Ngamlen te nupa jong. Ti sei dam. Anungsang na, pute, kipa thilpeh, ahilou le ngailut thilpeh neocha cha bol lou mone. Hichun aban jong hi, amanin, lawan in tin, hiche chu akichai a le. Keiho langa kona, keiho program chu achaina jong hung hi ding ahitan. Hin tun, chadon toh, kikop thei diu ba nai mo. Kikop. Na chomcha khat chadon u ti, hichu dingdoh le, tohdoh le, hung mai thei na. Hin chomcha khat chadon u tin, aban tin le, kei phat ban tin, lawan in tin, hiti chun ana che pe pe te. Ma kahi lou vang chun, kei jong ka thanom in. Inupate nungzuiya, inupaten ipi atoh am, ipana atoh am, itobang dinmun a ding uvam, asem achang uvam ti chu kihet nom ahi. Hichun, asa lheh jong le, juite ding kahung kibol ahi. Ka umna chu ahile, Thingphai, eiho Kuki lena dinga akingahna, agal chu, agal kai le, Naga gam, Naga gam toh, jingkah ni a kile chu, muna kahi. Ya chu tu chunga hi, Kanu paten nung kahin jui ahile, hilang gam, igam u, Kuki len a dinga athupi lang tah, gamlai lung lang tah u hi hung kipha ding ahi. Hichea kahung a, akive kit kalse hi, akichaina um kahi jeh chun, tapou a kahung lou beh ding chu kakigel tah in. Hijeh chun thanom tah a hung kigo a, kanu pate nu hi kahin jui ahi. Hijeh chun ka u Letmunsang a palen ahoulim in, tucha becha umlouva keiu hi kahung leng u ahi, atin. Hichun ka u hi Ngamlen dinga tunia hi abepa dan a hung ahin. Kei hi tucha a kahung ahi, ti kakisei doh ahi. Hiche dinmun chu kahin lo ahi. Hichun themcha khat kasei doh nom chu jouvin ka un asei ho chu alhinglel le katina ahipon. Tunia kahung vaikon u, tuchate pute na kahung vaikon u hi ipi dia kahung u ham ti chu themcha khat kasei doh nom ahin. I custom dungjui uva hi, naopui kiti hi, ichonnau lah lah a, anom pen tah, sa lah lah a, satui pen tah, naopui sa hi ahin. Hijeh chun kei jong, tunia, sa lah lah, satui pen tah ne dinga chu kahung ahi ti chu kasei doh nom e. Chubanin, kahung nau hi, ipu ipa ten naopui hi athupi sah dan dan hi. Apute na kipui kal hi nilsen kinga lel ahi. Ajeh chu apute na akipui a le damthei diu. Apute na akipui a aputen hamle vang eithumpi uva ahile, chihna theina langa jong, pianlei langa jong, lolhinna kichan ding ahi ti hi kinepna jal a hi pute insung lou hi ikhohsah mama jeh chun ahin. Hia chu tunia hi, hiche kate ucha ho hi pute koma phat jousen hung jongle, phat jousen pute le tute kimuto jongle, hiche kin hi akiman ni tengle hin lunglhaina, puten phatthei eiboh tauve. Tuna kipat na hi tute, pute jal a phatthei kachan diu tai ti kinepna jal a hi, hiche kin hi kibol ahi jeh in. Tunia TV hi kanei tauve, kanga tauve tia kibol ahipon. Pute koma vangthu pehna dinga kihung ahin. Hichun hiche TV hi tulai a hi thusoh lasoh ipi jouse muna thei, idei ingai, ivet nom vetna thei, la ingai nom ngaina thei, hitobang thilsem ho lah a simthei um pen tah khat thil khat chu ahi jeh in, hiche hi kipu hen lang, hiche hi pute koma kilhun hen lang, pute le tute kah a hin, hitobanga hi TV imanchah uva, idei dei hi bang hin, tuna kipat pute koma hin, keihon jong kadei kangai jouse akimi ti hi, vetsahna TV hi mantang hen manlom jongle, pute koma kalhun u ahi ti chu kahin seidoh nom ahi. Abanin, bel hi pute in neilahpeh un lang, pute jong, tute jal in, hiche bel thi alhou bang hin, pute jong lhou hen, keiho jal in tina a chu bel jong chu kihin choi ahin, abanin, pon hi, ipu ipa custom dungjuia chu, pon hi, tilai chu ipu ipa te nao kipui dungjuia chu, isei a le ipu ipa te khanglai jin, abol thei, akiti thei te in nao pui uva le phoipi kiti ho, janpon kiti ho, ponlhe kiti ho, chule saipikhut, thangnang kiti ho hi. Ajo penpen uva chu nao ana pui jiu ahin. Hiche dungjuia chu tunia hi, hiche nao kipuina, Apon hi ipi ding ham itile, apu api in akisil a, hiche asil lai chanseh uva hi katute in eisilpeh ahin, katute hi kei jal in phatthei chang uhen tina dinga phatthei thumna a pon hi kin ngaito ahin, hijeh chun tunia hi natuteu mi thum khat cheh a hi phatthei achanna diuva pon khat cheh a hi kahin pe u ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Seikhel ama le nei ngaidam tauvin, hichan chu kasei nang kati ahi. Kipa umin, ka u tenin kahung vaikon lonau thu ho chu alhangpi chu seisuh lhon tan, kin kahin belap nom chu kipana thu, hilai kachate hi apen masang uva pat a hichea hi um pan jiu hitan na. Lai hi hung peng lha jiuva, ahilou le hahsat laise hung kichai a, kicheppi thei tah le kakipui jiji hi. Hiche chu hilai a kapute uvin, hilai a atuteu chunga angailutnau, achunau, amanlut dan chu katahlang nomin, midang tu le pu kingailu cheh cheh jongle, keiho ate hi aputen achu dan angailutnau hi sang kasa dehset in, hijeh chun kibol jou ding hen lang le vang chun, thil hoi thil pha ichan kibol jongle, bol dia lom chu ahin jongle, dinmun in ajil behseh lou jeh chun, jo kham kham a chu thil neocha cha kahin bol u hi kipa tah a neina sanpeh diuva kahung tao ahin. Hiche chu ajo a, kinpi ti la, naopui na kinpa chu gol khat in itol tauvin. Tun deichom in pute lang side a ngailut thilpeh themkhat kanu toh kahin gong lhon in, ama in ka u Nemkim toh kithon tin, hin ban peh doh doh lhon tin. Kei hi simlha dia in ngan sei e. Amasapen in hilai a api le apu, kanu le kapa, hung masapen lhon o. Camera chu ilang jo ana angle change to ka pai, chapang chapang o. Chapang ana li ve. Pai di lang ko tu do sa tu tu. Pai lim ke la chu chapang ben do lo kan. Pai ta che ko. Gift chu pai no a para gift chu pai ta ni pe pa. Ana, apu neo, api neo ti chu, nu neo le pa neo. Deichom in, apute hi pasal ni bou hi jeh chun, nao kipuina thilpi ho chu inpi a um ding teng le, apu neo teu jong deichom in, aeroplane khat jong kape nom in na. Ti chu, von ho chu ahile ti chunga kai ding dan che ahile, ti chunga um ding. Lim ke lam ta. Abana, apu Lunminlen toh api Chongneo. Apu hi um le kideisah tah hin kilkhoh tah nei jin ding le lang achin na. Aum kho in, phamo le. Pon kisilpeh le, achuna um pon tete a, bazar thil dei choma, boinun. Ijat ham khat bazar kai a an senpeh hi. consent, yeah. Abana, Akulang Neo. Ahung sukna hahsa e muna kapit o. Nihat Kulam na, ani nin pick up taute. Na, ama to he nia. Abana hi, Nitin nu to, Adam Thong le. Lai. Look at the main camera. Okay? Thangan, Nineo to, Kang chu. Hung pana. Abana Nuneo, baby to, Apaneo mama. One, two. Abana, Maneo Aching. Smile, smile. One, two. Be, be pa le. Jo, jo, jo. One, two. Tua hi, insung bepa to benu. Alai na. One, two. Abana, tubul ni aumin, ani ni a, khat khat a. Tubul Lulu to, tubul Lucy. Abana, tubul Lalboi to, tubul Chongpi. Boi lo ha. Ama tubul hong kichai le, pate hong ni he, Pa Ngamjang, Pa Hem. Ala pate a jo ko masa tau te le. A pate. Ene pate sese khatvei din ding doh jeng vo. Ha? An tubul te ni kichai phat, okay, okay. Ole, ole. Na hung khom thei u jong le, kho te poi. U Lalboi teni a, U Lun teni la. Tampi jin na mani. Lim kap te, lim kap te. Lai, lai, lai. One, two. U Lun teni la. U Lun teni. Hua kan. Thucha be, tubul toh be phul ho, be pa ho, hung kichai le, toh pate sese. Pate sese, Pa Ngamjang, Pa Hemlen, Pa Holmang, Pa Letsi, Pa Khai, Pa Konkho, Pa Jangsi, Pa Jangsei. Aban le, U Thongkhopao, na. A list hi, akisun so hi pate jouse chu bon hung jeng o. A pate lamkai jouse chu amin kisim, amin seida taute. Pate lamkai sese. Pate lamkai um jouse o. Football pe ho dil so. Shaolin soccer hai, Shaolin. Camera agam na pen ko be bo, camera agam na pen ko. One, two, bye bye bo, lang, lang, lang. Abana nute sese. Nute lang sese chu group in hung kit mo, lungset tah in. Hou ko, hou ko. Chapang ho jong chong tau. Boy, boy, boy. Last, this is the last one. Last time, last time. All the boys. Hung ko, hung ko. Boy, che chai na ta. Che chai na, che full time. Hou ko, where's Joe? One, two. Kei, boinu toh keini a pat a, ngailut le kipa thilpeh kabol masang hichan chu hintin, lhinglou avat a um ahile, kingaithem u hitin, Bol dia lom, kibol hai um a le, kabol thotho dan de hi. Tunin kibol man hi jong le na. Suhkhel, suhmil um ji ahin, koima i lhaset lou ding u. Nute achang ho jong chun, nanu hi chu ipi jeh a nape lom, napa chu nape lom ti, nagel doh uva le, nin seipeh uva lungset tah in. Ipe thotho ding u. Hichu hitan tin, kigin na kichai tan na. Ale, heo, pa ni. Nang ta be pa pha re de tai. Bol thei kham kham a kipana jal a. Upate, pute ngailutna jal a. In bol thei kham kham u chu chu isah u tin tun. Keiho langa kona, keiho, kahung vaikon lon nau. Hiche a, hiche a hung vaikon kihi ve ti ho. Keiho langa kona ka program u chu, hichan chu isah u tin. Tun, phatchaina khat sem u tin. Achaina, keiho phat achaina khat in, phatchaina khat ngau hi chun, aban chu insung miten phat an kila diu ahi mai na. Keiho ka program achaina khat in kibol u kate kati e. Kiginpi uvin lang kiman tam mai. Tuni ni sung hoi tah ding uva. Nute insung kahung lut uva. Loma in a ding. Lang langa kingailutna sanga, thusim ho kasei uva. Thilpeh neocha cha kipeh pon ho. Kiti le tuni, chate thum ho, tiang sunga kan puilut nau. Kin kon ho, kan chai thei uvin, tuni kipa thu kasei in. Tuni, hiche kin kona kona, upate, pute langa kona ngailutna, lungsetna, hongthona kachan jeh uvin hin kipa thu kasei kit in. Lalta jong lang ka program ho jouse hi kachai thei uva. Tunia, hung kalson lon nau. Thusim ho jouse kachai nau. Amaho jouse nakhut a hin lhandoh kit na. Hichan teng a lhandoh pu, ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Chu keiho phatchaina khat in. Te thum jong damsel sel in Pathen in phatthei boh uvin tin, anu apa jong Pathen in malsomna damsotna ho pe hen lang, chule gamkon te ho jouse jong nabonchauva chunga kipa thu insung mi chakeng in kahin phong e. Taona mang kate. Ka Pau, eingailu uva hing jing vana um Pathen. Vannoi leiset a nam khat a neisem u toh khat a, pi le pute chonna khat ana umsa tu jingkah a jong hiche insunga bolthei le hitobang nga hung chon thei a, nangin kachanu Boinu, kachapa Ngamlen, Laigil ka phatthei nabohna, pute insunga puina kiti, kilom tah le kun tah le thupi tah hung bol thei jal uvin, kakipah in amaho hinkho jal in namin kathangvah in ahi. Katute ho Pakai nangin lhagao a chinga venga umpi a, anu apa jong amaho chunga akisah lal ding laiya, damna hatna, malsomna pe dingin nakoma kataopi nahi. Pakai tu jingkah a thilbol ho jouse, amau insunga dinga phatthei boh a, hiche thilbol u changkha jouse jong Pakai nangin phatthei boh dingin nakoma kataopi nahi. Tu jingkah Hepa, hiche pute in pute angailutna, pute in pute akineppina, Pakai pute in jong ankam khatcha hijongle nehkhom ding kahin gong uvin, Pakai tu jingkah hiche ankong ane ding jouse a dinga damna, hatna, kipana neisopi diuvin, kaneh diu, kadon diu ho jouse nakhut thenga hin lhanin, Pakai Jesu Christa minin kataovin ahi. Amen. Pakai ka Pathen u, vangbohna chamkim o, nanga kon ahung long lhai. Aloupina lom e, amantamna lom e, letseh in ahung long lhai. Vangbohna Pakai o, sangpen Pathen pha o, namin kahin vahchoi uve. Vangbohna tuina o, keiho din ahung long lhai, aloupina lom lom e. Kum tin lha tin in na phatna athah jing. Program u, iphat u hi pung 3 ding tia ana kigon ahin, ahinla leiset chung ahina lai jeh in, boina chom chom le kimlou jeh in aphat chan hi kipan thei pouvin. Ipi jongle Pathen in phat pha eipeh uva, ikin gon ho, itoh gon ho, program ho chelha thei dinga Pathen in phat pha eipeh uva, adeh a tuni jingkah in banner a kitah dungjuiyin pute koma naopuina kin chu Pathen lungset in akichai tan, tuhin puten tute ho vangthumpina, ahileh phattheibohna program pan thei ta dinga Pathen in phat pha eipeh jal uvin, Pa Pathen thangvah in um hen lang. I program u chomcha khat hung hi ding ahin, kinoh pou hitiuvin. Conduct chu keima Sukholal hung hing katin, kipatna taona Pastor Jamkholet hung hin tin, aban le pute phat amahon hin lan tin, pute in kin ahin chai teng uleh Minister Biang Haosapu in phat hin la in tin, aman ahin la jou teng le anugol hon phat hin la kit in tin, huche kichai phat le Minister pa in phat ahin la a, aman ahin la jou teng le ankong le phat chai taona chu Senior Pastor Pa Lamkhosei in phat ahin man ding hin tin, tuin isim lhah ma bang uvin, Pathen loupina dingin iphat ho phatecha ichai thei ding le Pathen koma lhandohna Pastor Jamkholet in kipatna taona neipeh, kipa um inte. Tuni program ipat theina diuva taona hin nei inge kati. O, ngailutna sangpen a eingailu uva, vana um ka Pa u Pathen. Pakai, nalungsetna le nangailutna loupi tah neichan jal uvin nahenga kipa thu kasei in, namin theng sangtah kahin thangvah e. Ajeh chu Pakai, tumasanga pat a tute ho toh kimuto a program man ding ti thu kangaito lai uva pat a, Pakai, nachate ho taona nangman neilolhinpi uva, Pakai, tuni nikho a jong nalungset jal a phat masa pute koma tuten naopuina phat program phatecha kahin man thei uva, kahin chai thei uva, tua jong Pakai, tute vangthumpina le insung mite, ahilouleh inneite tidam program ho nalungset jal a aphatcha a kaman thei kit ta ding jal uvin namin kathangvah e. Eiho jouse toh kilhon in tuni phat chomcha kakimanchah nadiuva Minister pa hihen lang, tengle vaihom ding pa hihen lang, tengle thusei ding hiu jong lang, Pakai, kapanna dol dol uva, Lhagao Theng ka Pathen nangman neihin mang uvin lang, kaphat ho hi Pakai, nalungset jal a nangma dei banga, pha nasah banga, nalunglhaina banga kakichai kahse uvin, Lhagao Theng ka Pathen nangman neilamkai uvin, neikithopi uvin, neipanpi uvin tin, kaphat ho jouseu le keima ho jouse nakhut a kivopsah in, eihuhhing uva hatchung pen ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. tah tah a eipanpi u Pastor pa chunga kipa thu iphong uvin. Tuhin abana cha lhapei u hitiuvin, pute phat hin pe tange. Gal le tol in ei kimvel hen lang hi jong le, boina ma um le hi la tunia naopui na kinte ho mang thei am ta jal uvin, Pa Pathen koma kipa thu kan sei masa pen in, chule ahung ho jouse chunga ka kipana kan phong in ahi. Jingkah chun naopui na kin chu ana kichai tan. Golui chu nai le, pon lhah cha khat a, thinglhang chen lai a chu, keng hi jong le, apute koma aga pui ji u ahi. Neo cha khat ana bol u ahi. Ahinla tu chung hin, adeh in, Leigunsang pa le anu le, apa Len te ho, anu Len te ho, kithokhomna jal jong hin tin, thupi tah in jingkah chun ana kimang in, ginchat lou pen, anu te ho, apa te ho, akoi jouse ana hol soh kei uvin, abol pha lheh uve, ti amaho, naopui te koma kipa thu kan sei in ahi. Sei ding behseh chu um pon, tuni hin, hin jou le, Pastor Reverend pan jong, naote ho vang thumpina nei ding ahin. Tute ho hi chapang cha cha ini lai uvin. Amabani u, ipi hung soh ding kihe nailou ve hin. Apu ten jong, ijat in phatthei boh jong le, abulhinna um pon. Ima jouse hi Pathen khut a um ahin. Pathen in amaho jong umpi jing intin, dalha lou jeng in, dalha louvin, amau pui jing hen lang, i Pa Pathen in damtheina pe hen lang, athem jilna uva hetna chihna Pathen in pe hen lang. Chule ahung gollhang uva ji anei teng u jong le, jipha insung sem hiding, insung sukeh hilou dingin jipha chan jong Pathen in amau puipeh hen, pe hen ti hi apu ten kadeisah nau ahin. Hichun chapang ho jong, Leigunsang te ucha ho jong, Pathen a nakingai uva, namakho, natoh natham u, nabol diu ho jouse Pathen anga sep lha leu chun, Pathen in lampi pha napeh dingte ti hi napu pan kadeisahna, phatthei kabohna, hiche chu hitahen, kakipah e. Chubana khat bol doh kei u hite. Angaina dol le chun, nao kipui le sakong ding ahi. Sakong pehdohna nanei khom u hite. Kila nai. Lumlen nu phat hin ping katin, ama ipi ipi abol ding ham, ama ke. Kei phat in pe son in, thil neocha cha ho hi, numei toh i kisuhto. Numei toh i kisuhto jing kei hi angaina dan in kala in. Ipi ipi jongle, vannoi leiset boi leiloi hen lang, hahsatna, eiho gamsung jeng ti talouvin mun chom chom a jong, i gam pumpi uva jong boina um hen lang hijongle, Pathen in phat pha, phat lhaveng, vangkah lah cha khat eipeuvin. Ka ngaito in tuchung nahung kon dan u. Gam chom chom a, gamla tah a, gelkhohna nei tah a, nahung uva, pute jana ti ding ham, Imacha hi hiu jong lang, jatah hi hiu jong lang, jana nei peh uva, nei gelkhoh nau hi ka ve in. Nangho le nangho, ipi ti sei ding ham, asei jeh ka them pon. Nangho loupina hetin ka la jeng in. Mi ja them kiti chu, ajate ho sanga ama joh chu loupi joh ahi. Gel sang um joh ahi. Pute hi ima ka hi pouvin, ka lhasam uvin hijongle ahi dan dan in nei bol uvin, nabonchauva chunga avel in kipa thu ka hin sei in. Themcha khat hin sei be ta ding lang. Keini dinga jong, numeicha, mi ho hin numeicha pasalcha ati jiuvin. Ahin kei le apu hin ka khen hon hih beh in. Letgunsang hung pen ka kipa u hi tuni chan in ka sumil thei pon. Ka kipa dan dan u chu, tu masa pen, ka mu masat pen u ahin, abanin, Haokhosei ahin, Ginlunlal ahin, ka tute chunga hin, kei jong hin, hiche ho loi ngaina ahin, mitlhi tampi kana sen ji ahi. Ka jong ka ka a, ka toh nin, ache doh niu le, vanlang ka vetna, ka la choi e kati le einuisat uvin. Hichan geiya chu ka tute chunga hi ka lungthim pumpi hi kana peh jiu ahin, kingainatna chom beh hin tu masa pen kimu ahi jeh hin achung uva ka tute ho chunga hin, ngailutna, alem bei helin ngailutna ka peuvin. Ahinla atah a mu thei dingin ima, lungna chima bol jou kan nei hon lou ding ahin, apu jong alhasam tan, lhasam lang mano kai hon tah jeh in. Tuhin thil neocha cha, kahin bol kham kham hon, kahin bol hon hi, ngailutna sang pen a neisanpeh diuvin kanom in, apate ho ahin, anite ho nahiuvin, chule katute ho se ahin. Athil a chu imacha ahipoi, hijongle ngailutna sang pen a neisanpeh diu hintin, amangmo dinga akichin diu, khonung jongle apun asei bangin ahung let nung uva, inchen khosa ima ahin sem u jongle ana um thei pehpeh dingin, bel sa khat khat amin in Letgunsang ahin la masa u. Hiche ho cha hi. Paul Letgunsang na. Lang khut kape jin. Hiche hi. Ngai. Abe. Tola koi ta pai. Abanin Haokhosei. Albert Haokhosei. Joseph Ginlunlal. Jo, jo, them pen ni. Chibai bol ta bai. Hintin, hiche chu amaho chunga apun, jo a sakong chu chun ahin bol tha ding ham kati le ahin bol lou jeh a chu, jeh a chu kahin pat ahin. Ipi ipi hijongle tuni hin, maicham jong kasempeh nom jeh in, pastor kingaicha in, hou lamkai khat Pathen thaonu khat akingaichat jeh in, Pastor Nehkho hi area pumpi pu ahi jeh in, aboi kha dem o tia kisonglal tah a kaga che le, ana ong kha khal khal in kakipah mama jeng in, masa in area pastor pa chunga kipa thu kahin sei in, chule u le nao ahung khom ho, katepna, kangaichatna dungjuiya, kakipa niu nikho a hi ihung op ho jouse nabonchauva chunga avel vel in kipa thu kahin sei in, tuhin, ajo le phat mang ding ahin, avel a kahung dindoh lou kit lou dingin, amasapen in, tuni, katute ho vangthumpi ding, phattheiboh ding pa, area pastor pa chunga thilpha khat kahin bol nom in, hiche chu anung neo in. Ka off. Hiche hin pan hon in katin. Abanin thilpha bolna neocha cha hin jom in katin, ajeh a kasei bangin, nalung nachim nau lenpipi jong ana kibol jou pon, hijongle ngailutna sangpen a nei sanpeh diu kanom in, api, Letgunsangpi, tehsepi hung hen lang. Gavepi u tin lang. Ahen lang ho hin, Saipikhup thupi tahtah gih le lut jong hi akithei nom ta hin. Chea chu Gollui Khamtang. Ilang diu ahin hung ano, a-ong lang diu ahin. Letgunsangpi ahi. Abanin, abanin Ngamlen le Boinu hung dingdoh hen lang. Len hung dingdoh. Chu bol thei sun ahi. Abanin Boinu hi agon kingkeng vangin kapahcha mama jengin, cha pasal thum tah Pathen phattheibohna in cha pasal thum tah ahin doh in kakipapi mama jengin, ken jong kapha jou hih in. Hijeh chun sana khi khat hin nopi hon in katin. Pon ve khat. Ve pi in tin nu neo in. Abanin Letgun avel in hung dingdoh kit in lang, pe kit. Ding bou bai na thum min ding bou nau. Seniority hin tol in katin. Apa Len, Apa Thangsei le Anu Nemkim in ani tah hon in, hung ding hon, hung ding hon, apel nei ho be, apel pel in hung ding vo. Min nahet nom diu ahi. Hung dingdoh hon in lang. Anu het na chu. Agan kon. Chu Saipikhup ponsil ikipeh u le, koimacha Saipikhup sil la im hih uvin na. Chea chu nakiko tho diu. Nge, nge. Kithah ve u lima kila de he. Kidoh na. Abanin Anu Lenhatkim, ama jong hung pai pai. Abanin Anu Len, Anu Stella. Hung ding doh, hung ding doh. Abanin Apa Len, Apa Jangkholun. Anu Chinglen an pui lou jeh in ama hin pon jong ive pi diu. Lim kila tau. Lim kila lo. Lim lo chang hi vei khat lim kila. Aban hin apa len, apa Thangmang jong ho hano, ama jong hi pel nei lo he. Aka le langa na kipo sa. Di na. Ko tin khat lim kila. Lang kon ka ti koi lang kon. Abanin, apa len, apa Seimang le anu Baby. Pel nei te ni vang hi. Hoi tan ko, hoi tan ko. Abanin, a u chala va, aneo pen, Mangkhu. Anu nu la hanu ama hung jao he. Ani nem, ani nem pon ve di chu hin pe jeng o. Hin tio ting pon ve. Ani nem, ani tin hat le, agam Seimang. Ani hat, ani hat le agang Henlal. An mani um lou chu na. Ange, ange, ange. Ani tin hat le agang Seimang. Ani Hoinu le agang Thangboi. Ani Hoinu, agang Thangboi. Kona la le ong chu. Baby hung la. Ani Hoinu toh agang Thangboi a ding na. Ti chun pi jeng ta. Ai ti chun choi pi ta. Aban le, apu Jamkhogin le api Ngaivah hung dingdoh hon hano. Hoi am hon tam. Api neo Hoinu, abana api neo Hoinu. Abana a u Pautinlun le a u Moikim. Munkim. A u Pautinlun le a u Munkim. Hiche ho cheng chu thei kham kham a imacha hi hih jongle, hiche sanga pha jo jo, hoi jo jo nanei soh kei diu chu het ahi, hijongle, Letvunsang te ho, ucha ho, mina, apu ten naopui nia ipi hi tian, na kichin meimei diuva na hung kipe u ahin, ipi ipi hijongle, ajon jong apu nan sei tan, jing ka tao seh le hin, taona ka man seh le, Letgun sanga ka panin, Houkhosei, Ginlunlal ka tin, Nemhoi Ning abonchauva hi amin cheh pha a ka taopi jing kei u ahin, keiho apu ten imacha ka deisah jeh uva ka peh thei u khatcha aumpoi. Thil pha pha, thil hoi hoi, aphatna diu, ahatna diu, athep diu, achih diu chu akideisah e. Hijongle keiho a kona peh thei imacha aumpon. Pathen in phatthei boh uvin tin, keihon jong kahin taopi jing diu. Nangho jong hapan a na pan diu. Pathen toh kithoa a, na themjilna ho hihen lang ipi jongle nu thu pa thu ngai angai in, Pathen thu ngai angai e, naote ho jouse, na ja thei soh kei tauvin, na he thei soh kei tauvin. Hiche chu kahin vailhahna le kahin tepnau hinte, ka kipah e, chan chu hitante. Ken jong kipana jal in neocha khat kabol nom in, Boinu le Ngamlen pon khat khat kasilpeh nom e. Aban le chapang ho neh thei johna ding. Mithai johna ding themcha khat peng. Man tata thei doh te da o den ta in, eco van nei in, side kabol le, kipa um inte. Ole pute a konin thilpha bolna ho, chule tute chate a dinga, vang le ham thusapna ho, phat in mai chai tauvin, tuhin abana cha lha pei u hitiuvin, phat thum hi ni a um in, amani phat hin ping katin, hiche kichai le koi patang kipe talou ding, minister pan phat ahin la pei pei ding hintin. Tuhin, Biang Khotha Haosapu, Pu Jangngam in, Pu Ngamjang in phat in la peh u le kipa um inte. Hitabang phat pha eipeh uva, i Pau Pathen thangvahna eipeh masang in ahi. Ipi hijongle, tute ho hi, tu chunga kamu hi akhatna ahi. Pathen in alamlhah nau henlang, athepphil nau henlang ipi hijongle, Pathen ching jing uvin tin phatthei boh tauhen. Anu le apa jong phatthei boh hen. Damsel uhen. Chule, anu le apa hi, pa hijongle, ponsil ponve neocha cha kapeh nom lhon in, kamounu toh. Chuchu kamounu hin cho henlang, chule, Biang Khotha pera hung, anu te ho, u te ho, ponsil neocha cha kapeh nom ve ti. Hijeh chun, ama jong chu, apeh ding diu in choidoh henlang, hung kigol u henlang, aban ban. Kol, le. Young Rebel. One. One, two. Ipi jongle, Minlin nahin, Boinu nahin. Ahoi e, ahoi poi tia, nagel lhon lou ding kipah a, neisanpi lhon in, kakipah in nachung lhon a kipa thu kasei ahi. Nachenau hel lang, hoimun a naum nau hijongle, tuteng Pathen phatthei boh uvin tin, damthei u hen lang, nangho jong, nangni jong Pathen phatthei naboh lhon hen lang, damtheina napeh tauhen. Kakipah e. Nugol ho langside a kei hung dingin katin. Amasapen in hitabang phat pha eipeuva, program ho jong aban bana hung chal thei a, chailam mano thei a eikoi pau, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tunin keiho hiche insunga dinga nugol ho sin jong thilpha thaneo chacha hijongle kabol nom uvin, hiche ho chu hin bol uving katin. Adang nugol ho jong kigongsan in aum uvin lang. Kipa um lheh jengin thilpha loupi tahtah in abol tauvin. Tuni hin adeh a Lilin a dinga anu lam ho ti ding ham. Boinu a dinga nugol ho sin jong. Lilin jong promotion ahi ti ho ina kihet jeh in kakipah uve. Hijeh chun a promotion kipapina in pon khat kasilpeh nom uvin, hiche chu, hiche chu, ahithei le, hung nai tau vo, ba, aum si. Lilin pon khat hin silpeh uvin tin, chule Boinu jong hung dingdoh lhon in lang, Boinu jong kahin peh diu ahi. Achat le toh hile, abon in kikim hijongle umcha sun in kan bol diu hin tin. Akhoh le um jeng. Chibai. Chule, thilpehna chai u ta. Achaina in, in neite a dingin. Chini bong noi jong kan chai uvin. Hiche jong chu in neiten hung lahpeh u le kipa um inte. Nu Minlin nu. Chini bong noi. Kipa um e. Nugol hon kabol thei sun u hichan chu ahitai. Pathen in, Lilin ahin, Boinu ahin, naote ho jouse Pathen in phattheina boh tauhen, kakipah. Houlimna ho, thilpha bolna ho phat ichai tauvin. Tuhin Minister pa phat kanpe ding ahin, Pathen Lhagao Theng kithopina changin aphat hin le tale kipa um inte. Kipa um in, tuni, loipa Ngamlen le a inneipi Boinu in achate thum Letgunsang, Haokhosei, tengle Ginlunlal, amaho cheng thum pute in a naopuina ahung nei u hi, khankho ahung tho nauva pute in jong nunkho atho uvin tunia hi, pute in phatthei aboh jong chu lhingset hin ama jongle, Pathen lhacha khat in taona manpi ding ahin ngeh u toh kilhonin, kei jong deisahna ihin chan uvin ahile, nu le pa chunga jong kipa thu kaga seijin. Iphat u hi hung sot jat tan, hichun phat sot hin mang tapong kating, taona lut ding ihiuvin. Mark bung 10 chang 16 kaga simdoh nomin. Chuin amaho chu apomin akhut achung uva angamin phatthei aboh tan ahi. Pathen in athu phatthei athei ni ho dingin eiboh piuvin tin. Pakai Jesu Christa henga naosen ho chuteng le chapang ho apui uvin phatthei aboh dingin ataopi ding ana ngeh uvin. Mihon ana theida lheh u jongle, Pakai Jesun hiche chapang ho hi amaho toh nabah u angai e ti ho ana seiyin, tunia ilahdoh nom pen u chu Pakai Jesun hetah a abol a chapang ho phatthei aboh pa hi. Tunin, Genesis bung 24 lang chu ivet a ahile, Rebecca avaikondoh ding kona aputen apan phatthei abohna akimun. Eiho Kukite hi Pathen in phatthei eiboh uvin, chondan phatah tah eipeuvin, English ten hitobang hi anei ding uvin kaha tahsan pon. Jat dang nam dang hon pute koma gache a chate ho gapui kiti hi chondan neilou tampi aum uvin. Eiho, ipu ipa khang uva kona Pathen hingjing in ahou masang uva konin chepi khat in anei u chu pute angsunga chate gapui ding, iputen phatthei ahin boh ding ti pa hi aphatthei bohna sese chu ahipon. Natuteu, nangho jal a damdam kahiuvin, chuteng le alolhin theina diu jong, nanghon mopohna ichan gei ham nanei nalai uve ti ho gahetsahna jong ahin, chuteng le tute kiti chu pute gakhel theilou, kiletsah theilou, kineosahna gavetsahna jong ahin. Tuni hin langkhat a sei dingin, loipa Ngamlen le a inneipi hi Pathen phattheibohna chang lhonin, service phatah neiya, namsung chan geiya dinga jong hetthei mi ahi lhonin. Langkhat a chu hitobang chondan ho hi tholou a jong lhingmo lou khat chu ahin. Hijeng jongle, tunia kingainem tah a pute ahin bel uva, chate blessing ahung kilah u hi, miching ahi lhonna athah beh in imu uvin, amani jal in jong Pathen ithangvah uvin. Tuni hin sei ding tampi um nama jongle, iphat u hung vai gei sang ahitah toh kilhon a hin, pute a kona phattheibohna banjom a, kin thempu hina in kin jong Pathen henga chate ho dinga hin taona kahin man ding ahin, taona iman diu toh kilhon a, pute le apite ho naumna mun cheh uva lungset tah in hung dingdoh uvin lang, nangho hung ding uvin lang, nanghon taona naman lou diu kei neihin deisah nau ahi toh kilhon a kin oging a pan kahin lah ding ahin, hijongle nangho temna kahin nei nom in, naumna mun cheh uva hung ding uvin lang, nakhut u nahin jah uva, natuteu dinga hi nangho thipchet in naum uvin lang kin, amaho dinga oging a taona kahin manpi ding, hijongle nanghon jong pan nalah uve ti pa chu, tute alungdamna diu, alunglhaina diu ti mai utin, hitia lang langa ikithonau pa Pathen in ahin san ding, ikinepna jal uvin, pute pite ho naumna mun cheh uva hung ding leu chun tin kahin tem uve. Tute, pute a dinga tute, Paul Letgunsang, Albert Haokhosei, Joseph Ginlunlal, nangho cheng hi, napute in tunia hi tahsa jong damtheina nanei diu adeisah uvin, chuteng le lhagao langa jong kinepi thei nahi diu adeisah uvin, nathemna kitetna ahitah toh kilhon a, napa hetna chan, nanu hetna chan nahin phah uva, amani chan jong hinkho khal thei dinga Pathen in chihna themna napeh ding uvin ahin deisah nau iphong uvin. A kona ham le vang jouse hin tunia Ajou a napu nahin sei ban jom a, tunia namasang uva ding napute, napite ho jouse hin phatthei nahin boh u ahi. Hiche phatthei nahin boh nau hi Pathen in jong nahetpi u hen. Hiche chu keima kin thempu kahina toh kilhonna a hetpitu a hung pang kahi. Pathen henga taona nei u te, imit sing u tin, Pathen henga taona kin hin nei inge kati. Khankho nunkho kibulphuhna Pakai Pathen nahi jeh in, thangvahna sangpen kahin peuvin ahi. Nangin Kukite Pakai chondan phatah neipeh uva, tute ho, pute in a kipui jina, kin ho kabol jiu hi Pakai, jat dang nam dang in ana neilou hijongle nangin tunin nam khat a neisem nau toh kilhon in hiti tobang chondan pha neipeuvin, hiti toh kilhon a chun tuni hin loipa Ngamlen le Boinu, amani nangin phatthei naboh a Pakai, amani a kona chapa thum melhoi tah, nangin chapa thum phatah neipeh nau toh kilhon a, tuni a hi Pakai chondan dungjuia apute in a puia aum toh kilhon in, Pakai amahon jong akin u ahin chai tauvin, achai u toh kilhon a, tuni a pute in jong tute hi Pakai ham le vang in ajui thei uva, chuteng le Pakai tahsa le lhagao lama mi nung ahin kipha uva, anu apa dung ahin sun thei uva, anu apan aphah nau sanga jong sangjo ahin phah theina ding uva, tuni a hi Pakai vangthumpina kin gon kahin chelhahpi thei jal uvin kakipah uvin, nahenga kipa thu kasei u ahi. Pakai Pathen, tukhang hin hoitah family a hung ki brought up hijongle, Pakai guarantee kape thei pouvin, vannoi leiset setna ahat mama jing tan, khantouna asan toh kilhon ahin, Pakai, vannoi leiset gollhang khat hung hi dinga, ahilouva ahile Pakai, pasal khat hung hi dinga, Pakai, vannoi leiset setnan ahin lokhum thei ahi jeh in, loi phalou, gol phalou ho a kona jong Pakai, vengbit a aum thei uva, khamtheina jat chom chom ho, ahiloule kipehsetna jat chom chom ho, Pakai, anu apa hin suminse thei, a insung mi hin suminse thei, apute apite hin suminse thei, umchan phalou, ahiloule hindan hoilou jat chom chom ho a kona, nangin navengbit a jona napeh dingin jong tute dingin kataopi u ahi. Pakai Pathen, tuni hin katuteu hi, anu apa le api le apute lungdei maimai hilouvin, nangma lungdei lama jong, tu aumnau stage a kona khangtou jing thei dingin nangin lhanpin tin kataovin ahi. Akah teng le kalungdei bang uva thil ache louna phat aum jeh in, tuni hin nalhacha hina a, chuteng le Pakai, kin thempu hina a kataopi e, aputen jong phatthei aboh nai, sah le lhanga hung hoi in jong Pakai, kadeisah nau kaphong nauve, ahinlah Pakai, aboncha chung uva hi akah teng le Pakai, alom changa lolhinna hi lhung lou maithei ahi. Lolhinna alhun phat jong um inte. Dammo veisetna alhun phat jong um inte. Ahilouva ahile Pakai, hitia chu lam chom chom a, neocha cha a, duthusam bang lou jep a Pakai, chate tute chunga thil ahung lhunna jong um inte. Hijongle Pakai, hitobang dinmun ho chu ahung um kha a hijongle Pakai, hitia chu lhukam den louva Pakai, jona toh nangin naumpi dingin tute dingin kataopi e. Tuni hin Pakai Pathen, anu deisahna chungvum, apa deisahna chungvum a, apute deisahna chungvum a Pakai, nangin nalhonpi thei e ti tahsan a jal a, maicham kahin sem u ahi jeh in, Pakai, hiche maicham, apute, apite nahin sem u maicham hi, tute a dingin Pakai, nangin lunglhaipi inlang, nalunglhaipina agapa chu tute in phattheibohna lam chom chom a aneh theina ding uvin, hiche maicham hi Pakai, lungset a neilunglhaipi uva, neisanpi ding uvin nakhut a kalhan in ahi. Chunga Pakai, apute sanga nangma hung kisalal jo dingin, eihuhhingpu Jesu Christa minin kataopi e. Amen. Kipa ume. Pute, pite jong tou thei ta inte. Pathen lungset in, I program ho aban ban in chai uvin, tuhin atopna lang ilhung tauvin, Pathen chu loupina chang hen lang. Mipi bon in ana ding u hitiuvin. An kong a ding le, kipa thuseina phat ichai, kipa thuseina taona. Senior Pastor Lamphusei in phat chu in mang le kipa minte. Oma taona mang u hite. Loupi pen Pakai Pathen, na phatna jeh in, chung le noi, jet le vei a kona suboi sunoh thei, program sunga imacha umlouva, tunia khankho kathonauva, pi le pu, tu le cha kikah a bol ding pha ho bol theina dinga, mun pha phat pha neipeh jeh un kakipah un, nakom kipa thu kasei uvin ahi. Ka Pathen, apat apat a tuchan geiya kakilamkainau, kakiloikhomnau hi mihem kahi jeh uvin, namitvetna lomlou aum le nakoma ngaidam kathum in ahi. Hatmo pum, lhasam pum a, lhinglel pum a thil kibol ahi. Mihem hatmona le lhinglelna jouse hi nangma tah thilbol theina suhchamkim a aum theina dingin, kasei kabol jouseu chung loupina nang chang inlang, tu le chate a ding le u le nao, hiche kin a kalhat khompi ho a dinga vangbohna kachannau ahi theina dingin nakoma katao kit in ahi. Ka Pau theng Pathen, tahsa hing kahi nalai jeh un kingailutna jal a ankong kagon ho hin luidoh thei dingin atong atham ho meisa tuisa lah a kona navenbitna jal in luidoh thei dingin aumtan Pakai Pathen. Mi tham hi achamkim aumpoi. Nangin kaneh kadon uva kona chung le lai a dinga nat le satpi thei aum a ahile, neisuhtheng peh uvin kachan cheh. Nangin damna ankong, kipana ankong ahile, chamkima aum theina dingin nakhut thenga kahin lhandoh kit in ahi. Hiche kichai nunga, ngailutna jal a hiche program a, laiya gamla a kona hung ho jouse jong Pakai, kaumna mun cheh u bit le dam a pui hunga kaum kit theina ding, lamkah lah a dunga setto thei ka Pathen, nang lama naloupina hijeh a, keiho a dinga tahsa lhagao vangbohna ahi theina dingin, kaphat u hi nalungsetna abul a pat a topchan geiya neipui chu kilhonin, nalungsetna neikhum khahpeh uva maban kachan cheh le kamopohna cheh u hi nang loupina kalhun theina diuvin, phat pha neipehna chunga kipa thu seiyin kathum kataonau gin namtui neisanpeh diuvin, Pakai Jesu mina neinga kahung tao ahi. Amen.